خدمتتان تقدیم خواهد کردیم. بسیار خوب. امشب پروگرام و برنامه بسیار جالب و فوق‌العاده است. چندین اینترویو کردیم. اینترویو اولی امروز آریان جان نوابی است که به استودیو آمده بود. یک پروگرام است به نام شو آوردیم. آریان جان نوابی که همه میشناسیشونه. آریان جان یک ذره معلومات به ما میده درباره یک پروگرام است به نام Afghan Youth Sports Exchange. آریان جان اگه زحمت بشه خود معرفی کنیم با واسه که دوستا شما رو میشناسه، فوتبالر بسیار فوق العاده هستین و یک ذره معلومات بدین درباره از این پروگرام. تشکر تیمور جان از شما از وقتتان، از پروگرام افغان نیو جنریشن سپاسگزاری میکنیم که به ما وقت دادین که آمدین در پروگرامتان سهم بگیریم. یک چند لحظه درباره می ارگانیزیشن ارگان افغان یوت سپورتس اکسچنج امرایتان گپ بزنم. افغان یوت سپورتس اکسچنج اصلا یک ارگانیزیشن است که امرای جوانا در داخل امریکا و داخل افغانستان کمک میکنن و کمک های کردن در سالهای گذشته و هنوزم کمک میکنن و می سرپرست از این ارگان اسمشان استاد جان ایوب است که اینا یک خانم بسیار با شهامت، بسیار زحمتکش و این ارگانیزیشن از منطقه ایست کوست خودشان شروع کردن. در امریکا هستن؟ بله در امریکا. دیگه و هنوزم پروگرامایی دارن که همیشه میرن سفر به افغانستان و اینا سپورت ماینای فوتبالیستا یا باسکتبالیستا را از افغانستان آوردن که به امریکا. بله. خب اینجا که میارن به تمرین میارن اونا را؟ بله هم به تمرین میارن و هم به اصطلاح به پروگرام‌های از نگاه تحصیلاتشان امراشون کمک میکنن. یکی از دخترها که اسمشان شمیلا جان کوهستانی است، اونا فعلا اسکالرشیپ یا فول اسکالرشیپ گرفتن از خود توسط این فوتبال در یکی از یونیورسیتی های ایست کوست توسط از این ارگانیزیشن. خب امرای کمک همکاری از این ارگان. خب اون ارگانیزیشن فقط به فوتبال است یا به هر سپورت است؟ به هر سپورت است. خب و سپورت طبقه فوتبال است. از این نگاه درباره فوتبال صحبت میکنم. و اینا همیشه مو چیز زیادشان میخواین که همیشه طبقه و ناس دخترها و اینا رو کمک کنن. بسیار خوب. بله فوکسشون سر زمین. خب بسیار خوب. پروگرام از ایست کوست شروع شده مگر شما خودی هستین؟ شما چطور معرفی شدین به این پروگرام؟ ما در سال 2006 استاد جان امرای ما تماس شدن توسط یک دوست ما و گفتن که میخواستن برن افغانستان و اونا دخترایی که در افغانستان بودن تقریبا 300 تا دختر که ثبت شدن در فدراسیون فوتبال افغانستان میخواستن که یک کلینیک وره یک چیزی برشان دایر شود و کوچای از امریکا میخواستن که از اینجا روان کنن. شما رفتین اونجا باعث ترینر دیگه؟ باعث بله. خب چقدر خوب. بعد چقدر وقت اونجا بودین؟ ما تقریبا برای 3 هفته اونجا رفتیم. و ما 3 هفته در کجا تمرین کردن؟ 3 هفته ما در کلوب عسکری در شهر کابل بود. خب که اونجا تمرینات کلش اونجا شد. خب بسیار خوب. با این شاگردای های اسکول بودن از یک نگاه یا از دوره کالج هم بودن؟ پانتون بودن؟ تمامشان چند ساله بودن؟ دوره های اسکول بودن. بله. از سن سال 14 ساله تا 18 ساله. بله. خب بسیار. این حال استعداد اونا رو اگر مقایسه کنیم با استعداد دخترای به سنشان کیج هستن که از یک نگاه متاسفانه اونا به 20 سال گذشته فوتبال در افغانستان نبود، سپورت نبود. فعلا هست مقایسه اگر کنیم که یعنی اونا خود از یک نگاه رساندن تا یک سر که مقایسه شوند به مو شاگردا بیسن. بله نام خدا فعلا تیم ملی افغانستان در اونجا اشتراک شده تقریبا از سال 2004 یا 2005 تا حالا که سهم میگیرند در بازی‌های بین‌المللی و نه تنها از استعدادشان از شهامتشان. بله. که شما به کل تاریخ معلوم است که در زمان طالبان دخترات است خانه برمدن و اینال دمی مشکلاتی که نظام است در کلچر ما. متاسفانه نه کلچر ما در حکومت ما در چیز فعلی افغانستان. اینا همی شهامت دارن که میخواین که توسط فوتبال یک سپورت یک فریدم یا یک لیبرتی داشته باشن که بتونن برن سپورت کنن یا فوتبال. آفرینشان. شما همیشه به یک پروگرام رفته بودین به نام SP Awards. بله. اگر به بینندگان امی SP Awards یک ذره تشریح کنین که چی هست و در اوج ارگانیزیشن هم چی رول داشت؟
همین پروگرامی که ما رفتیم برای 3 هفته در افغانستان از طرف ESPN یک کرو همراه ما رفتن که اونجا فیلم برداره و اینا بودن. با مو 3 هفته که شما رفتین اونا بودن. همین کل پروگرام با اصطلاح باعث یک داکیومنتری اونا ثبت کردن. خوب. و وقتی که ثبت کردن اینا 2 تا دخترایی که کپتان تیم ملی افغانستان بودن که اینا را باعث با اصطلاح د SP Awards اینا را با اصطلاح معرفی ساختن. و SP Awards وقتی که اینا را دیدن یکی از اول خو SP Awards از ESPN که مو چینل سپورتی بین المللی است که هر سپورت نباشه دوستان میفهمن بله. و SP Awards شان با اصطلاح مو بزرگترین آواردهایی که هر سال برای بهترین سپورتمن هست میشه. اگر ما شما مقایسه کنیم برابر مثلا گلدن گلوبز یا آسکار اواردز، یعنی اگر از نگاه سپورتمن که باشه مثلا با مایکل جوردن SP اوارد گرفته، ماجیک جانسون گرفته از فوتبالیستای بین المللی گرفتن، از اون نگاه بر سپورت است. بله. باز یکی از بسیار اوارد پرستیژشان به نام آرتر اش که شما اگر امروزشان چی داشته باشین آشنایی داشتین، آرتر اش یک سپورتمن تنیس باز سیاه بود که در سالهای اگر تاریخ ما چی نباشه سالهای 50 تنیس میکرد و بسیار به اصطلاح با مشکلات اولین سپورتمن سیاه بود که به سپورت آمد. بله. و با خاطر نام از او همی اوارد آرتر اش اوارد یک هیومانیتریان اوارد دادن بازی را برای می 2 تا دخترایی که از افغانستان آمدن برای رویا جان و شمیلا جان. نام خدا آفرینشان. یعنی اگر مقایسه کنیم که اینا به SP Awards فقط که مثل که کپ جهانی را به فوتبال ببرین، مدال بگیرین از یک یاز المپیا، یک کپ بگیرین، تو کدام انعام نیست که به هر کس بدن. و این 2 شاگرد از اونجا خواستن. خب بسیار خوب. خیلی میشه کمی کلیپ ببینیم. کلیپ داریم براتون کمی ESPN به افغانستان رفته بود، اما پروگرام یک ذره تشریح میکنه، همچنان امی ESPN award به نام SP کسی را نشان میده. That was a very impressive video. The SP Awards, as you all know, is one of the top highest awards in sports that's given to individuals and also teams. And I'm quite impressed that 2 Afghans received this award. And also, Arian John, you had a role in this, and so I want to thank you for taking part in this and bringing the Afghan name in front of the international community. So if you could give us, you were there for 3 weeks. Yes. So if you can tell our viewers here, if there was one moment during those 3 weeks, the most memorable moment, if you could share that with us, that would be great. Very interesting story. I think when they interviewed me with the ESPN, I kind of shared the same thing because it really hits hard into your heart. When we first started with the girls, they were extremely timid. They were extremely shy. Of course. And, especially in front of a camera. Absolutely, and especially Afghans coming from outside, being able to coach them. The first couple of days, some of the they were very timid. They were very shy. Some of the drills we were doing, most of them either wore headscarves or wore hats. So, in order for us to do some of the practices of obviously hitting the ball, you had to take your hats off. You had your scarves on, but headscarves, but you had to take your hats off and stuff. So it was very neat and very interesting for them to be able to take their hats off, hit the ball, to do a header, and then put it back on, and then they would put it back on, and then take it off during the practice. Yeah, during the practice. But after a while, they were a bit comfortable, saying, you know what, it's okay for me to have my while I'm here on the field. This is what I'm doing. This is the sport that I'm playing. I can't have a hat because otherwise you can injure yourself. Absolutely. And then one of the other things is we started having chants and cheers just like in American sports you do. So we created little groups and then they started naming their groups and they started chanting. So from them being as quiet as you could be
to where they were extremely vocal was one of the nicest things for me personally, to be able to see Afghan women express themselves to the world, that say that they have a part in this world, that they can participate in sports and be able to voice their opinion. So inside, they were actually voicing they were voicing their opinions through shouting, through the world, that you know what, even though we were oppressed, we are still Afghans, still have a voice, and we're still women, and we have a voice. That's amazing. And hopefully people can see that, and that their voice counted. Absolutely. That's an amazing story, and it just shows how powerful Afghan women are, despite the hardship that they've been through, that they're actually able to step up. And this all happened in 3 weeks. Absolutely, yeah. That's amazing. Yeah. So with that, we want to thank you, but before you go, if you could share with our viewers are generally the Afghan youth. And so if you had a message for them, what message would you want them to hear from you? From somebody who is both a leader in the Afghan community. He's one of the top players. In fact, I had the pleasure of playing with Arian back in the days. He's very well known in helping out the community here locally, and he certainly went and helped out because he truly believes in empowering youth. Now with that, if you could share with us a message that you would want to give to the Afghan youth here. Thank you for your kindness. You're way too kind. I appreciate it. I think from my own personal experience, I've been involved with soccer for as long as I remember, as young as I was, and it's done amazing things. I think organized sports in itself doesn't have to be soccer. It can be any sport. It teaches you discipline. It teaches you commitment. It teaches you responsibility. It teaches you so many facets that you can actually use it in your personal daily life. So the sacrifices that you make, sleeping early, waking up early to go to a game, resting your body. So it helps it's mind, health, and spirit is what it does. For me, it's been great, and I more than anything else, I like to encourage parents to encourage their kids and be there for them and help them, because it's a great thing to do. Absolutely. And so Arian has also been involved in the local community here with children. Every year they hold a clinic for young kids, and they come, and he's just a tremendous guy, and he's done quite a bit for the community. And we'll bring him back next time, and he could share with us some of the other activities that he's involved in. But thank you very much for coming in. Thank you very much for what you've done, and we truly appreciate all your help, and look forward to seeing you again. Thank you to you and to your program. I really appreciate it. Thank you. Tashakkur.